מיטוואך שמיני תשע"ט, ברוכים הבאים בשם השם, עיגון שתורת גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, אזוי ווי מ'האלט ביי די הייליגע יארצייט פון דער גרויסער נועם אלימלך מליזענסק, וויל מען וויסן זיין תורה, וויל מען וויסן ווי ער האט געשיינט אויף די גאנצע וועלט לדורי דורות פאר כלל ישראל, האבן די זכי' צו האבן מיט אונז היינט הרב הגאון רבי יעקב אלי' אונסדארפער שליט"א, וואס איז געקומען פון מאנטריאל, מארגן מאכט ער חתונה א אייניקל, מיר ווילן אים אנווינטשן בשם עיגון שתורה און די גאנצע עולם, זיין בשעה טובה ומוצלחת, נחת פון אלע קינדער און אלע אייניקלעך, שמחות בתוך שמחה, הרב אונסדארפער שליט"א. ווערט פארגעשטעלט אז היינט נאכט די יארצייט פון רבי ר' מיילעך, פון רבי ר' מיילעך איז דא די ספר נועם אלימלך, וואס איז באקאנט אז דער רבי ר' מיילעך האט געגעבן א נאמען דעם ספר נועם אלימלך, ווייל מיט די נאמען נועם האט ער מרמז געווען זיין ברודער דער רבי ר' זישע, לשון פון זיס, נועם אלימלך. דער רבי ר' מיילעך ברענגט אין זיין ספר צוויי מאל דעם ברודער רבי זישע, איינס אין ספר אליין איינס אין ליקוטי שושנה. אינעם ספר אליין על התורה ברענגט ער אים אין פרשת בהר א געוואלדיגע בחינה פון אחי, ברענגט ער פון הייליגן רבי זישע א ווארט וואס די בחינה שטייט אין רבי ר' מיילעך אליין אויך אין פרשת המן, וואס איז די בחינה? ער זאגט אזוי, אין הימל איז דא אנגעגרייט פאר יעדן שפע פרנסה, דער רבונו של עולם וואס באשאפט א מענטש און געבט לעבן פאר דעם מענטש, די לשון הזוהר, מאן דיהיב חיי יהיב מזוני, דער וואס געבט פאר א מענטש לעבן, געבט א מענטש פרנסה. ס'איז אנגעגרייט אין הימל פאר יעדן איינעם פרנסה, נאר דער מענטש טאמער פעלט אים אמונה, עס פעלט אים בטחון, און עס גייט אריין אין שוואך שוואך אין די ענינים, פארלירט ער די השפעה, און ממילא דארף פון הימל עפעס עקסטער אים געבן, דארף ער עקסטערע בקשות, וואס פארענטפערט ער מיט דעם? אז די תורה הקדושה זאגט אז שמיטה יאר זאל מען נישט אנזייען, נישט פלאנצן, הן לא נזרע ולא נעשב את תבואתנו, זאגט די פסוק וכי תאמרו אז א מענטש וועט זאגן מה נאכל בשנה השביעית, וואס וועט מען עסן, הן לא נזרע, מען האט נישט אנגעזייט, ולא נאסף את תבואתנו, זאגט די תורה וצויתי את ברכתי לכם, כ'וועל אריינגעבן די ברכה אויף דריי יאר. שטעלט ער, פרעגט ער די קשיא, ווי האסטו אין די תורה קשיות מיט תירוצים? א יעדע אות אין די תורה איז לערנט מען ארויס תילי תילי הלכות, א גאנצע קשיא מיט א תירוץ, וואס וואלט געפעלט ווען שטייט נאר גראד? דער אייבערשטער זאגט צו, עס וועט קומען אויף דריי יאר, וצויתי את ברכתי. זאגט ער. זאגט דער הייליגער רבי זישע, ווען דו פרעגסט נישט איז דא פרנסה בריווח, איז דא השפעה פון הימל, אז מען פרעגט האקט עס אפ די השפעה, און ממילא דארף מען געבן א עקסטערע ברכה, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט נאכזאגן די ווארט, פלעגט ער זאגן מיט אזא משל, יעדע הויז איז דא א סינק, און פון די סינק מאכט מען אויף איז דא וואסער בשפע, ווייל ס'קומט פון די מקור דארטן איז דא וואסער גענוג פאר יעדן איינעם, אבער איינער וואס אין זיין הויז האט די פייפ עפעס זיך פארשטאפט, די וואסער איז דארטן איז דא גענוג אבער עס קען נישט אריינקומען צו אים, ס'איז געבלאקט, מ'מוז רופן א פלאמבער דאס עפענען. וועט ער זאגן, אין הימל איז דא א קוואל מיט השפעות פאר יעדן איינעם, אבער אז ער פרעגט קשיות און ער האט נישט די ריכטיגע בטחון, האקט בלאקט ער די השפעה, זאגט די תורה אפילו דאס פרעגן, איך געב א פרישע ברכה וצויתי את ברכתי, דאס איז די ווארט וואס ר' מאיר ברענגט פון רבי זישע, די זעלבע בחינה ווערט דערמאנט אין תלמידי בעל שם אויף נאך פלעצער, ס'איז דא די תורה הקדושה ביי יתרו געקומען צו משה רבינו, איז דא א ספר תשואות חן, רבי חיים זלאטשובער, פון די גרויסע תלמידי בעל שם, האט. וויאזוי? יא יא ער ברענגט ער האט ספר תשואות חן יא האט זאגט ער די זעלבע זאך יתרו האט געגעבן אן עצה מען זאל נעמען אתה תחזה שרי אלפים שרי מאות שרי עשרות האט גענומען גרויסע עצה געגעבן מען קען נישט משה וועט נישט קענען אליין פרעגט אים משה דאס איז נישט איינגעפאלן קיינעם נישט איינגעפאלן דאס איין גוי איז געקומען און אים איז איינגעפאלן די פראבלעם און מען דארף געבן די עצה. זאגט ער די בחינה, משה רבינו האט אזוי געטון, ס'האט גארנישט געפעלט, די באן איז געפארן, ער האט אליין געפירט דעם גאנצן עולם, ס'איז געווען פון הימל א סייעתא דשמיא, ער האט אליין געקענט פירן א גאנצע די גאנצע זאך. אזוי ווי יתרו איז אנגעקומען, האט אנגעפאנגען צו פרעגן קשיות, לא טוב הדבר, נבול תבוא, וויאזוי וועט עס גיין, ס'ארבעט נישט אזוי, מה אתה עושה לעם, מדוע אתה יושב לבדך, ער זעט נישט ווי עס קען ארבעטן. אז דו פרעגסט קשיות און זעסט נישט ווי ס'קען ארבעטן, דאמאלטס איז טאקע א פראבלעם, האסטו געמאכט א פראבלעם, און דאמאלטס איז טאקע ואתה תחזה מכל העם האט ער איינגעזען מ'מוז נעמען שרי אלפים ושרי מאות. אזוי שטייט דארטן אינעם ספר תשועת חן. נאר א דריטע פלאץ אין די תורה וואו ס'איז דא אזא בחינה איז ביי אליעזר עבד אברהם. אברהם אבינו שיקט אליעזר זוך א שידוך פאר מיין זון אל משפחתי תלך, און בפשטות אברהם אבינו האט געבעטן דעם אייבערשטן און ס'איז ארלעדיגט, אברהם אבינו איז געווען דער גרויסער עושר, דער גרויסער מפורסם, און א געלונגענער זון יצחק, עפעס א פראבלעם צו טרעפן א שידוך פאר אזא קינד און אזא האט אליעזר געמוזט בעטן און בעטן ויאמר יקר אדוני אברהם הכר נא לפני היום ועשה חסד און איך גיי גיין בעטן אותו ולקחת. וואס האט ער אזוי פארפירט אזויפיל? האט א הוה אמינא אז דער רבונו של עולם וועט נישט צושטעלן א גוטן שידוך? די ווארט איז, אוודאי ווען אליעזר גייט מיט די גאנצע אמונה וואלט ער געטראפן א שידוך און ס'וואלט ער וואלט באלד געהאט דעם בעסט, נאר אזוי ווי אליעזר האט אנגעהויבן צו זאגן, זאג נאר אברהם, אולי לא טובה האשה ללכת אחרי, איך מוז זיך מאכן א פראבלעם, נישט וועלן, ער האט געהאט ספיקות צו ס'וועט ארבעטן, אז ער האט ספיקות און ער ווייסט נישט צו ס'וועט ארבעטן, דאס האט געמאכט טאקע אז מען דארף בעטן תפילות און בקשות, אז מען פרעגט און מען ווייזט אז האט בקשות, האט ספיקות, די בטחון איז שוואך, דארף מען האבן, דאס איז דאס איז די ווארט, אבער די אמת איז. לאמיר אריינטראכטן אין די ווארט, נו וואס טוט זיך יעדע מענטש האט א פראבלעם און גייט דאווענען, רבונו של עולם איך בעט דיר העלף מיר, מינוט, דו בעטסט? האסט א פראבלעם? שוואך אין בטחון, דאס דאס וועט מאכן פראבלעמען, קען קען פרעגן אז תפילה איז אפשר א סתירה צו דעם צו די בחינה, פארוואס מעג מען דאווענען? טוט נישט די דאווענען אפשוואכן און ווייזן אז דו ביסט שוואך אין בטחון? קען אזוי פרעגן. א פשוט'ן תירוץ האב איך געטראכט, ווען די פראבלעם פון די מעשה מיט שמיטה וואס איז רב זישע'ס ווארט, דער מענטש פרעגט א קשיא ווען ס'איז אלעס פיין און וואויל, ס'איז נאך זעקסטע יאר, ס'איז דא פון אלעם גוטן, וואס וועט זיין די זיבעטע יאר? ס'איז גוט, ס'איז פיין, דאגה'סט אויף א זאך נאך פאר ס'קומט אן, דאס טויג נישט. וואס וועט זיין אולי לא טובה האשה? יעצט איז פיין, האסט א פראבלעם? האסט נישט קיין פראבלעם, וואס איז דאגה'סטו? דארטן איז שוואך די בטחון, ווען ס'איז דא א פראבלעם טאקע מען זעהט א פראבלעם מעג מען מעג מען דאווענען, דאס קען מען זאגן פשטות, אבער איך האב אינזין געהאט מיט א ווארט פון רבי ר' מיילעך אביסל בעסער דאס צו געבן צו פארשטיין, דער רבי ר' מיילעך פרעגט א קשיא, אפאר מאל פרעגט ער די קשיא, וויאזוי קען דאס זיין אז דער רבונו של עולם לאזט זיך פון א צדיק איבעררעדן און מהפך זיין זיין רצון. ער פרעגט די לשון חז"ל לכאורה יש להבין הסיבה הזאת שהצדיק מתפלל על החולה ומתרפא ונראה הדבר כמו השתנות חלילה אצל הבורא. קוקט עפעס אויס ווי דער אייבערשטער האט טשעינדזשד די מיינד, עפעס א השתנות, קען זיין אזא זאך? אזוי פרעגט ער. טאר חלילה לחשוב ולומר מ'טאר נישט טראכטן אזוי, נאר וואס דען די אמת? זאגט רבי מיילעך אזוי, ווען א מענטש איז אין א עת צרה און דער איד דאווענט, דער רבונו של עולם'ס פלאן מתחילה איז דאס געווען, איך וועל אים ברענגען צו א נסיון, ווייל איך וויל הערן זיין דאווענען, און מיטן נאך דעם דאווענען גייט ער געהאלפן ווערן, ס'איז גארנישט קיין שינוי געווארן, לשון רבי מיילעך, אין קיין שום השתנות, כי כל זאת היה בכח האין סוף, שזה יהיה חולה, והצדיק יתפלל עליו, ויעתר בתפילתו, והוא שהקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילתן של צדיקים. ער טייטשט זיך רבי מיילעך אין די בחינה, הנוי והנצר לחיי עולמים. געווענליך א מענטש קריגט זיך מיט א צווייטן, און יענער איז אים מנצח, איז נישט קיין כבוד פאר אים, נישט קיין שיינע זאך, ער האט פארלוירן. דער רבונו של עולם האט הנאה פון דעם, ער וויל דאס. איך האב גוזר געווען א גזירה, איך האב עס גוזר געווען כדי זאלסט מתפלל זיין, און כדי זאלסט מיך מנצח זיין, זאגט הנוי והנצח לחי עולמים, ביים רבונו של עולם כשהצדיק ממתיקם, ווען דער צדיק איז ממתיק, יהיה לו לנוי כשמנצחין אותו, ער פרייט זיך מיט דעם. ממילא איז דאווענען נישט משנה דעם אייבערשטנ'ס רצון, לויט דעם פארשטייט מען זייער גוט, אוודאי ווען א מענטש פרעגט וכי תאמרו מה נאכל, איך בין פארלוירן, וואס וועט זיין? דאס איז שוואך אין בטחון. ווען איך בעט און איך בין מתפלל, איך ווייס אז ס'וועט זיין גוט, איך ווייס אז כדי ס'זאל זיין גוט דארף איך דורכגיין דאס אז כ'זאל דאווענען, כ'האב געטראכט אזוי א דרך משל, א מענטש האט א אוצר מיט גאלד און מיט זילבער מיט עסן מיט אלע גוטע זאכן, ער האט נישט די שליסל דא, אדער ער דארף נאך עפענען מאכן די קאמבינעישאן צו עפענען, ער ווייסט כ'האב עס, איך עס האבן, איך דארף נאר עפענען א טיר אריינצוגיין, איך דארף נאר מתפלל זיין איך עס האבן, דאס איז נישט קיין חסרון אין בטחון, ממילא איז דאס נישט קיין סתירה צו די צו די בחינה, בעטן מעג מען אזוי אזוי וויל דער רבונו של עולם, נאר ווערן רעדן וואס וועט זיין דא, איך זעה נישט וואס א ישועה דא, דאס איז נישט קיין תפילה, דאס איז א יאוש, דאס איז אויף דעם זאגט רבי ר' מיילעך פון רבי זישע אז ס'האקט אפ די בטחון. ס'איז די יארצייט פון הייליגער רבי ר' מיילעך, איך האב געטראכט אזוי, וויפיל מענטשן אויף דער וועלט גייען אין דעם מעת לעת זאגן די דריי ווערטער זכותו יגן עלינו, קען נישט אפשאצן, אין ארץ ישראל, אין אמעריקע, אין ליזשענסק, אין כל העולם כולו, ווער עס האט עפעס א שייכות מיט חסידות, זכותו יגן עלינו, נישט איינמאל, ווען ער צינדט לעכט, זכותו יגן עלינו, ווען מען טרינקט לחיים, זכותו יגן עלינו, ווען מען ציילט א מעשה, זכותו יגן עלינו, דאס איז. דער הייליגער רבי מיילעך פרעגט א קשיא אויף די ווערטער, ער פרעגט וואס איז דאס וואס די וועלט זאגט זכותו יגן עלינו, דער צדיק האט געארבעט פאר דיר, ער קען עס אליין נוצן, זיינע מצוות מיט זיינע זכותים קען ער נוצן אין הימל, וויפיל ער האט שוין, אין הימל איז אין סוף. ס'איז דא די לשון רבי מיילעך אין פרשת בא. ובזה יובן רעדט פאר דער שמועס מה שרגילין לומר זכותו יגן עלינו ולמה יתן הצדיק זכותו לאחר, פארוואס זאל דער צדיק אוועק געבן זיין זכות פאר אנדערן, הלא טוב לו שיקח לו לעצמו לעולם הבא, ער קען עס נוצן פאר זיך לעולם הבא, שהוא אין סוף, אויבן איז אין סוף, קען נוצן די זכות פאר זיך, וואס עפעס זכותו יגן עלינו? דער רבי מיילעך ענטפערט א העכערע תירוץ, כ'וועל זאגן אין קורצן, ער זאגט אוודאי א צדיק טוט מצוות און ער קויפט זיך איין זכותים, נוצט ער עס אליין, ער געבט עס נישט אוועק פאר א צווייטן. דער ווארט זכותו איז נישט א זכות, א לשון פון זך, די לויטערקייט, ווען א צדיק טוט א מצוה לשמה מיטן גרעסטן מדריגה, ווערט פארשפרייט א ליכטיגקייט, ווי מען צינדט אן א גרויסן ספאטלייט, ס'ווערט פארשפרייט אזא ליכטיגקייט, און טויזנטער מענטשן ווי ווייט ס'קען זיין, קענען נהנה זיין פון די ליכטיגקייט. ס'נעמט גארנישט אוועק פון דעם צדיק, זיין זכות, זיין זכות נוצט ער, די זכות, זכות איז א לשון פון זכות, די ריינקייט וואס דער צדיק איז משפיע מיט די מצוה, זאגט די לשון, יש זכות איז לשון זך, דהיינו מה שלומד תורה לשמה, אז זכות האור שהוא מושך על העולם היא עומדת לדורו ומגן עליהם, זכות זיין לויטערקייט, די גרויסע ליכטיגקייט זאל איך זוכה זיין. אזוי זאגט רבי מיילעך, אבער איך האב אינזין געהאט אז רש"י הקדוש פרעגט שוין די קשיא, און רש"י פארענטפערט עס. וואס איז די פשט זכותו יגן עלינו, זיין זכות זאל מגין זיין אויף מיר? רש"י זאגט אין פרשת וירא, ווען לוט איז ניצל געווארן פון סדום, שטייט אין פסוק די ווערטער, ויזכור אלקים את אברהם, דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט פון אברהם, וישלח את לוט מתוך הפכה, מען האט ארויסגענומען לוט פון די איבערקערעניש פון סדום, מען האט אים מציל געווען. פרעגט רש"י, די ווערטער שטימט נישט, געווענליך שטייט ויזכור אלקים את רחל ויפתח את רחמה, כ'האב מיך דערמאנט פון רחל'ס צדקות, האט זי געהאט קינדער, ויזכור אלקים דער אייבערשטער האט געדענקט איינעם, האב איך אים געהאלפן, כ'האב געדענקט אברהם און כ'האב געהאלפן לוט. ווי קומט איינס צום צווייטן? פשוט אין חדר קען מען מיינען אז איך בין זיין פעטער, און מילא ווייל דער אייבערשטער דערמאנט פונעם וואוילן פעטער האט ער געהאלפן דעם נעפיו. רש"י זאגט עס גייט נישט אזוי. פרעגט רש"י מאי זכירתו של אברהם על לוט? ער דערמאנט זיך אברהם האט געהאלפן לוט? זאגט רש"י ניין, פשט איז. ער האט זיך דערמאנט וואס לוט האט א טובה געטון פאר אברהם, אז לוט האט נישט דערציילט אז שרה איז אברהם'ס ווייב, ווען אברהם האט געזאגט אז דאס איז מיין שוועסטער, האט ער געשוינט אברהם און ער האט נישט אויסגעזאגט דעם אמת, האט ער א טובה געטון פאר אברהם, ער האט אים געשוינט, האט דער אייבערשטער אים געשוינט. דאס הייסט, דער אייבערשטער האט געטון א טובה מציל געווען לוט, נישט ווייל אברהם איז זיין פעטער, ווייל ער האט געטון א טובה פאר אברהם. די לשון רש"י איז, נזכר דער אייבערשטער דערמאנט שהיה לוט יודע ששרה אשתו של אברהם, ושמע שאמר אברהם במצרים, ער האט געהערט ווי אברהם זאגט דארטן על שרה אחותי, ולא גילה הדבר שהיה חס עליו, ער האט געשוינט אברהם, לפיכך חס הקדוש ברוך הוא עליו. וואס זאגט דער רש"י? אז לוט זאל ניצל ווערן אין זכות פון אברהם, דאס איז פשט ווייל לוט האט עפעס געטון פאר אברהם. קען מען פרעגן, און וואס שטייט ויזכור אלקים את אברהם, ויזכור אלקים את לוט? ניין, פשט איז אז אז מען טוט א טובה פאר אזא צדיק, קען מען קען מען האבן אזא גרויסע זכות, נישט סתם מען האט איינעם א טובה געטון, ער האט געטון פאר אברהם, האט דער אייבערשטער אים געהאלפן. וואס זאגט רש"י דא? ער פארענטפערט רבי מיילעך'ס קשיא, מיט זכות קען מעיד זיין טוסט עפעס פאר'ן צדיק. נו, וואס קען מען אונז טון פאר רבי מיילעך? שייך אונז מיר טון פאר אים? אוודאי שייך. די חז"ל זאגן, א באקאנטע גמרא, אז כל האומר כל תלמיד חכם שאומרים דבר שמועה מפיו, שפתותיו דובבות בקבר. איז די גמרא אין מסכת יבמות דערציילט אז דער הייליגער אמורא רב אלעזר, געווען א תלמיד פון רבי יוחנן, האט געזאגט א מימרא און נישט נאכגעזאגט אין רבי יוחנן'ס נאמען, זאגט די גמרא, שמע רבי יוחנן איקפד, ער איז געווארן ברוגז וואס ער האט נישט דערמאנט זיין נאמען, פרעגט די גמרא ורבי יוחנן מאי טעמא קפיד כולי האי, האט זיך נישט געלאזט איבערבעטן, וואס איז ער אזוי ברוגז אז רבי אלעזר האט נישט דערמאנט זיין נאמען? זאגט די גמרא ווייל רבי יוחנן זאגט דאך רבי שמעון בן יוחאי די ווערטער אז דוד המלך האט געבעטן הגיעו בהלכי עולמים אז מען זאל נאכזאגן אין מיין נאמען אזוי וועט זיין שפתותיו דובבות בקבר, קומט דאס די הייליגע אמורא רבי יוחנן האט געזען אז מען זאגט נישט נאך א מימרא אין זיין נאמען, מען האט אים וויי געטון ווייל ער האט געוואלט האבן די זכי' פון שפתותיו דובבות בקבר. לאמיר פארשטיין וואס הייסט דאס, וואסערע טובה איז דאס פאר דעם צדיק אז שפתותיו דובבות בקבר. איז דא א געוואלדיגע שיין ווארט אין תפארת שלמה, די תפארת שלמה זאגט, ווען א צדיק איז אויף יענער וועלט, זיין גאנצע חיות איז פון דעם וואס מענטשן דא אונטן טוען פאר זיינעטוועגן. זיי לעבן אויבן, פון די זייער חיות איז פון דעם וואס דא אונטן טוט מען און מען זאגט נאך מימרות פון אים און מען פירט זיך אזוי ווי ער, דאס איז זייער חיות, און אז זיי האבן דעם חיות קענען זיי נאכדעם משפיע זיין פאר זיי ישועות. ס'הייסט ס'הייבט זיך אן מיט אונטן. מיר דארפן עפעס טון דא אז ער זאל האבן א חיות דארטן, און נאכדעם איז ער משפיע, טייטשט ער זייער שיין די תפארת שלמה, עזרת אבותינו, די אבות האבן הילף, עתה היא מעולם, דאס איז פון די וועלט האבן זיי עזרה, שטייגן זיי, און נאכדעם אז זיי שטייגן דארט פון אים פון דעם עולם פון דער וועלט, מגן ומושיע להם ולבניהם אחריהם, זענען זיי משפיע דא צוריק פאר די דורות שפעט, פאר די דורות דא אונטן. און מיט דעם האב איך געזען א ווארט פון אלטן גערער רבי'ן אמרי אמת, ס'איז דא די באקאנטע גמרא אין מסכת בבא בתרא, די גמרא זאגט אויף אברהם אבינו, רבי שמעון בן יוחאי אומר, אבן טובה היתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, אברהם אבינו האט געהאט א טייערע שטיין אויפן האלז, שכל חולה הרואה אותו מיד נתרפא, ווער עס האט געקוקט אויף דעם שטיין איז אויסגעהיילט געווארן, ובשעה שנפטר אברהם אבינו מן העולם, תלה הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה, האט ער דעם טייערע שטיין אויפגעהאנגען אויף די גלגל פון די זון. זאגט ער בדרך רמז, וואס הייסט אז מען האט געקוקט האט מען אויסגעהיילט געווארן? ער האט משפיע געווען ישועות, ער האט משפיע געווען ברוחניות, דער אברהם אבינו מיט דעם שטיין מיינט זאגן ער האט משפיע געווען פאר די וועלט. ווען ער איז אוועק פון דער וועלט האט ער ווייטער משפיע געווען אזוי ווי די זון גייט וזרח השמש ובא השמש, עס גייט אונטער עס קומט ארויס צוריק. דער צדיק איז אוועק פון דער וועלט אבער איז ווייטער אויבן משפיע, פונקט ווי די זון גייט אונטער עס קומט ארויס צוריק, אזוי דער צדיק זאגט ער איז ווייטער משפיע נאכדעם. וכשנפטר תלה הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה צו ווייזן אז ער איז ווייטער דא און משפיע. על כל פנים, מיט דעם וואס מען טוט דא אונטן עפעס איז מען משפיע אז דער צדיק זאל קענען משפיע זיין ווייטער. די גמרא דערציילט אז רבינו הקדוש האט געהאט א זכיה אז אליהו הנביא איז געקומען לערנען מיט אים יעדן טאג. זאגט די גמרא, איינמאל איז אליהו הנביא געקומען שפעט, די גמרא אין סוחרת פועלים, אליהו הנביא געקומען שפעט, פרעגט רבינו הקדוש פון אליהו הנביא, וואו ביסטו געווען אזוי לאנג? האט ער געזאגט, כ'האב געהאט עפעס א בקשה מתפלל צו זיין, בין איך געגאנגען צו מערת המכפילה, און כ'האב אויפגעוועקט אברהם אבינו, כ'האב אים אפגעוואשן די הענט, כ'האב אים אויפגעשטעלט, און כ'האב געבעטן ער זאל מתפלל זיין, און ער האט געדאווענט, און כ'האב אים צוריקגעלייגט. אזוי האב איך געטון מיט יצחק, זאגט די גמרא, כ'האב אים אויפגעשטעלט, ציילט אליהו הנביא, און כ'האב אים אפגעוואשן די הענט, און כ'האב אים געבעטן ער זאל בעטן, און כ'האב אים צוריקגעלייגט, און אזוי מיט יעקב אבינו. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די הייליגע מהרש"א, אז דאס וואס די חז"ל זאגן צדיקים במיתתן קרויים חיים, מיינט אז זיי גייען נישט אוועק פון די וועלט, זיי גייען שלאפן, זיי שלאפן און מען קען זיי אויפוועקן. דער מהרש"א זאגט די ווערטער, מען זאגט ביי שמונה עשרה, ומקיים אמונתו לישני עפר, די צדיקים וואס זיי שלאפן, דער הייליגער מהרש"א זאגט נאך אז מען קומט ארויס און מען וועקט אויף די צדיקים אז זאל אויפשטיין און מתפלל זיין פאר אונז, האט אליהו הנביא אים געוואשן די הענט, אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך אז ווען מען שטייט אויף פון שלאף דארף מען זיך וואשן די הענט, זאגט די מהרש"א, איז על כל פנים האט רבינו הקדוש געהערט פון אליהו הנביא אז ער האט אויפגעוועקט די אבות מעורר זיין אז זאלן מתפלל זיין פאר אונז אויפוועקן פון שלאף, און דער רבי ר' מיילעך זאגט אויך די זעלבע ווערטער אין פרשת ויחי אויפן פסוק בסודם אל תבא נפשי, אז מען גייט און מען איז מעורר די אבות מיט אונזערע תפילות, איז מען מעורר די אבות זיי זאלן אויפשטיין, און זאגט ביים נשמת המעורר ישנים, שטייט נישט מען איז מחיה ישנים, מען איז מעורר ישנים און מקיז דמים, זיי שלאפן, אזוי די לשון, און מען וועקט זיי אויף, אז מען וויל אויפוועקן די צדיקים זאלן פאר אונז מתפלל זיין, אזא גרויסע טאג די יארצייט פון הייליגער רבי ר' מיילעך, דארף מען עפעס טון, דארף זיך צוגרייטן, צוגרייטן מיט עפעס א קבלה, מיט א זאך וואס מען זעט וואס דער רבי מיילעך שרייבט אין זיין ספר וואס מען דארף צו טון, דער רבי מיילעך הערט אז מען גרייט זיך און מען טוט מען א טובה פאר די נשמה, אזוי אז דער הייליגער אמורא רבי יוחנן האט אזוי געזאגט, אז מען זאגט נאך א מימרא פון מיין נאמען איז סותר די אבות, איז יעדער איינער, מען זאגט עפעס, מען טוט עפעס. כ'האב געטראכט אביסל א אזוי א רמז, א רמז, מ'האט געליינט פאריגע וואך ויעש המלך כדבר ממוכן, קען מען זאגן א רמז מלך מיינט רבי מיילעך, האט אזוי געהייסן, ויעש המלך, דער רבי מיילעך וועט טוהן פאר דיר כדבר ממוכן לויט ווי דו גרייטסט דיך, וועסט זיך צוגרייטן מיט עפעס, עפעס טוהן פארן רבי מיילעך, לערנען דעם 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 צעטל קטן, אדער זאגן די תפילה פארן דאווענען וואס רבי מיילעך האט מתקן געווען, אדער אנדערע ענינים וואס רבי מיילעך האט געבעטן, איך האב אינזין געהאט וואס רבי מיילעך האט אונז געלערנט איינע פון די זאכן שטייט אין צעטל קטן. מדייק די ווערטער, רבי מיילעך זאגט אין צעטל קטן אות ט', ירגיל את עצמו, א מענטש זאל זיך צוגעוויינען תיכף ומיד כשיתעורר משינתו, ווען ער שטייט אויף פון שלאף, יאמר מודה אני לפניך, זאגט דאך יעדער איינער, שזרתי בנשמתי בחמלה רבה בעונותיך, און נאכדעם זאל ער זאגן אפילו בלשון אשכנז, אויף אידיש, בלב שמח, ברוך קל עליון אשר נתן לי מצוות ציצית אלה, געלויבט דעם באשעפער וואס האט אונז געגעבן די מצוות ציצית אשר אני מסובב בהם, און אויך מצוות נטילת ידיים שחרית. און ער ענדיגט נאכאמאל, ויראה שיהיה לבו מלא שמחה באומרו כנ"ל. מיר זעען אז דער הייליגער רבי מיילעך וואס איז דאך געווען אזוי דבוק אין רבונו של עולם, ער האט געשפירט און געזאגט אז ס'איז אזא מין שמחה אז מ'וואשט זיך די הענט, ווי שווער איז שוין זיך צו וואשן די הענט, וואס איז די גרויסע זאך? רבי מיילעך האט אונז געלערנט. וויפיל א איד דארף דאנקען אז ער איז א איד און ער האט מצוות, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ס'איז א שמחה און א זכיה און א געוואלדיגע שבח והודאה אויף די קליינע זאך זיך וואשן מיט די הענט. ער האט אנגעכאפט דווקא א משל וואס איז נישט קיין גרויסע מסירות נפש, און אויף דעם מוזטו בלב שמח, פאר דעם זאגט ער לב שמח, און נאכדעם זאגט ער ס'איז לב שמח, דאס איז א לימוד אז א מענטש זאל זיך פרייען אויף יעדע מצוה, איך לייג תפילין, איך לייג א טלית, בענטש ברכת המזון, ער דארף פרייען זיך, מען זאגט צדיקים האבן געלייגט תפילין יעדן טאג אריינקומען אזוי ווי ער לייגט די ערשטע מאל תפילין, מען האט געוואוסט ס'איז א געוואלדיגע זכיה און א געוואלדיגע שמחה, איך האב דערציילט, געהאט א איד אין מאנטרע, כ'האב שוין אמאל דערציילט דא, ער איז געפארן ערגעץ אווערסיס, און ער האט אריינגעטשעקט די רענצל אונטן מיט די טלית און תפילין, ער האט געפלאנט אנצוקומען אכטע צופרי קיין יוראפ צו דאווענען צופרי, למעשה איז געווען א דילעי, א עמורדזשענסי לענדינג, און נאך א שעה און נאך א שעה, ס'איז געווען איינס צוויי נאכמיטאג נאכנישט געהאט זיין, מען האט נאכנישט געלאנדעט, און ער האט נישט קיין תפילין, נישט געווען קיין איין איד אויפן פליגער. דער מענטש איז געווען אויסער זיך, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, קיצור עס הייסט אין א האלבע שעה ארום גייט זיך הייבן נאכאמאל און עס וועט אנקומען צו א שעה ארום, למעשה האט זיך עס געהויבן און געפארן, און דארט אין פיר נאכמיטאג אדער א שעה פאר די שקיעה איז די פלעין געלאנדעט און געלאפן און ער האט געלייגט תפילין. ער האט מיר דערציילט די מעשה, האט ער מיר אליין געזאגט, כ'האב אליין נישט געוואוסט אז איך בין אזוי אדוק אין מצות תפילין, כ'בין גאנץ א פראסטע מענטש, נישט די גרויסע, קען די דאווענען קען דויערן שנעלער ווי איר מיינט, אבער דאס האט איז ער אליין געוואר געווארן ווי שטארק ער איז מחשיב א מצוה, ווי ווייט ער דארף האבן די מצות תפילין, א מענטש דער דער לייגט שוין תפילין אנדערש נאך נאך די מעשה, ער פרייט זיך שוין מער ווען ער לייגט תפילין צופרי, אבער א יעדער מענטש דארף וויסן די חשיבות פון א מצוה, דאס האט ר' מיילעך אונז געלערנט אז די חשיבות פון א מצוה ווי גרויס א מענטש דארף זיך פרייען אז שנתן לי מצות נטילת ידיים, דאס איז א געוואלדיגע ענין וואס א מענטש דארף זיך האבן חיזוק אויף יעדע אויף יעדע דבר וואס ער קען טון פאר רבונו של עולם. דער רבי ר' מיילעך האט דאך געהאט די זון רבי אלעזר וואס ער האט געדרוקט די נועם אלימלך, און ער שרייבט א הקדמה, סאו די לשון פון זיין הקדמה איז התנצלות מבן המחבר, ער האט שוין הקדמת התנצלות, ער פארענטפערט זיך זייער, שרייבט ער דארטן אפאר ווערטער וואס די תפארת שלמה ווער עס ווייסט איז דאך געווען מורא'דיג אדוק אין רבי ר' מיילעך, די תפארת שלמה שרייבט דאך, ער האט דאך שטארק מפרסם געווען דאס פארן צום ציון, און ער האט כל ימיו געווען מורא'דיג אדוק, ער שרייבט אז שוין אכציג יאר נאכן פטירה פון רבי ר' מיילעך און נאך אלץ זיין לעכטיגקייט שיינט נאך אזוי פאר די פאר די גאנצע וועלט, ער רעדט געוואלדיגע ווערטער, איז די תפארת שלמה'ס א זון שרייבט אז די טאטע האט געזען ווי מען דרוקט איבער דעם נועם אלימלך שוין אפאר מאל און מען לאזט אויס די התנצלות פון בן המחבר, דאס וואס רבי אלעזר האט געשריבן. איז אמאליגע צייטן האט געשפילט א ראלע, פאפיר מיט טינט, ס'האט געקאסט געלט יעדע זאך, און ממילא אז יעדע זאך האט נישט געהאט קיין געלט האט מען דאס אויסגעלאזט, האט מען אויסגעלאזט די ווערטער פון דעם זון צו זיין, האט דער תפארת שלמה זיך זייער געבייזערט און ער האט געזאגט, די הקדמה פונעם זון איז מיר ווערט כמעט ווי די גאנצע ספר, אזא לשון האט ער געזאגט, אזוי שטארק האט ער געוואלט אז מען זאל עס דרוקן. וואס איז ער געווען אזוי צוקאכט מיט די הקדמה פונעם זון? ווייל דער זון שרייבט דארטן צום סוף אז דער טאטע האט געבעטן א תפילה צום רבונו של עולם, ער זאגט, רבונו של עולם מיין טאטע, איך זאג דיר פונקטליך וואס איך האב עס געזען, דער תפארת שלמה געהאט א זון רבי צבי מאיר, ער האט איבערגעדרוקט א ספר שער הגלגולים, און דארט אין דעם ספר וואס ער האט איבערגעדרוקט שער הגלגולים שרייבט דאס אין די הקדמה, אז זיין טאטע איז געווען זייער ברוגז וואס מ'האט אפאר מאל איבערגעדרוקט דעם נועם אלימלך אן די הקדמה פונעם זון, און ער האט געזאגט די הקדמה איז מיר חשוב'ער כמעט ווי די גאנצע ספר, ווייל ער שרייבט דארטן אז די טאטע האט מתפלל געווען און האט זיך מוסר נפש געווען אויף אידישע קינדער, ער האט כל ימיו מתפלל געווען און געבענטשט אידישע קינדער מיט מסירת נפש. שרייבט אזוי, א טאטע האט זיך געבענטשט אידן מיט מסירת נפש, איך האב אפילו מיך געמוטשעט וואס הייסט, איך פארשטיי אז געבן חתונה מאכן מענטשן קען אמאל קאסטן מסירת נפש אדער גיין ערגעץ פארן ערגעץ. זאגן א איד זאל זיין געזונט און שטארק, זאלסט געהאלפן ווערן, וואס קאסט עס מסירת נפש? אבער דער הייליגער ר' מיילעך האט געזען אין הימל אז דער איד דארף אנקומען, האט ער מאיזה סיבה דער איד מאכט מיט, און ער האט נישט געקוקט אויף דעם, און ער האט געוואונטשט און איינגעריסן אין הימל, כאטשיג ער האט געוואוסט אז אין הימל וויל מען יא אזוי, איז פאר אים קען זיין עפעס א חסרון אזוי צו בענטשן די אידן, האט זיך מוסר נפש געווען. דער רבי ר' מיילעך שרייבט אז משה רבינו האט געשלאגן די סלע, זאגט ער א גאנצע בחינה, משה רבינו האט געוואלט מיט דעם קענען משפיע זיין פאר די שוואכע אידן, די גרויסע אידן האט ער געקענט משפיע זיין מיט רעדן, די שוואכע האט ער געמוזט שלאגן, און ער איז געווען גרייט, די ווערטער זאגט ער, משה רבינו איז געווען גרייט צו טון אן עבירה אפילו צו גיין אין גיהנום, צו קענען א טובה טון פאר אידישע קינדער. אזוי שרייבט רבי מיילעך אויף משה רבינו מיט דעם שלאגן דעם סלע. דער רבי מיילעך האט געווינטשן אידן מיט מסירת נפש, מיינט זאגן ער האט געוואוסט ווי שווער עס איז אין הימל דאס אדורך צו ברעכן, ער האט נישט געקוקט אויף דעם. איך האב געזען באשריבן די בעלזער רב זכרונו לברכה פלעגט יעדע נאכט לערנען נועם אלימלך, ער האט דאך נישט געזען סוף ימיו יארן, האבן די גבאים אלעס פארגעזאגט, פלעגט ער בעטן, ס'איז דא א ספר וואס זיינס א גבאי יצחק לאנדא שרייבט, וואס ער האט געהאלטן אלס גבאי, שרייבט ער דארטן אז דער רב זכרונו לברכה האט אים געזאגט, יעצט מיש אויף די נועם אלימלך און לערן מיר פאר א גוט שטיקל, א גוט שטיקל, דאס הייסט דא א שטיקל וואס איז נישט גוט? וואס הייסט א גוט שטיקל? א גוט שטיקל האט געמיינט א שטיקל ווי ער רעדט ברכות, השפעות טובות, אידן זאלן האבן פון כל טוב, אזעלכע שטיקלעך. ווי זעט מען עס ביי רבי מיילעך כסדר? יעדע ס'איז אסאך תורות וואס גייט נאר אויף דעם, דער רבי מיילעך טייטשט, כ'מיין די ערשטע שטיקל פון ליקוטי שושנה, די משנה זאגט, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. זאגט רבי מיילעך, דאס וואס איז גוט אויף דער וועלט, כדי מען זאל קענען האבן עולם הבא, אז א איד וויל זוכה זיין צו עולם הבא דארף ער האבן געלט, און דארף זיין געזונט, ער קען גיין אין שול, קען גיין דאווענען, קען קויפן א אתרוג, קען קויפן תפילין, אשריך בעולם הזה, כדי וטוב לך לעולם הבא, כ'וועל זאגן די לשון. כי מה שטוב לצדיק בעניני עולם הזה, הוא הכל כדי שיבוא על ידו לעולם הבא, דורך דעם צוצוקומען צו עולם הבא, כי הדברים הצריכים לעולם הבא, וויאזוי איז מען זוכה צו עולם הבא? הם התורה והמצוות, והם אין יכולים להיעשות אם לא שיש לו כל צרכי עולם הזה ברווח, ער מוז האבן ברווח אין דער וועלט, למשל הכנסת אורחים, סוכה, אתרוג, ציצית, מזוזה, אשה ובנים, לזה הכל צריך שיהיה לצדיק מעות ברווח. דאס איז געווען זיין תורה אין הימל אז מען זאל הערן אז מען דארף האבן השפעות טובות. דא א געוואלדיג ווארט פון רבי מיילעך, מ'דערציילט א איד וואס זיין טאטע איז א פשוט'ער בעל הבית, א חסידישע איד, יעדעס יאר פרשת תולדות פארגעלערנט ביים טיש דעם נועם אלימלך מיט בכיות. אמאליגע אידן האבן זיך דאך געוואוסט ווי הייליג דאס איז און ווי מען האט געציטערט פאר יעדע ווארט פון רבי מיילעך. דא א ווארט אין פרשת תולדות ווען יעקב האט באקומען א באפעל פון די מאמען ער זאל גיין ברענגען עסן פארן טאטן כדי ער זאל קריגן די ברכות, און זי האט געזאגט, גיי, כ'האב געהערט ווי די טאטע האט גערעדט צו דיין ברודער עשו ער זאל ברענגען עסן, דו גיי. איז ער מסביר דארטן הייליגער רבי מיילעך, רבקה אמנו רעדט צו יעקב, רבקה אמנו זאגט די זוהר הקדוש, השכינה נקראת רבקה, ועם בני ישראל נקראים בשם יעקב, אידישע קינדער הייסן יעקב, יצחק היה רוצה, יצחק האט מחשבה געווען צו געבן פאר עשו גשמיות, ער זאל האבן גשמיות, און יעקב דארף נישט האבן קיין גשמיות. והשכינה הקדושה היא האם, די שכינה איז די מאמע, המרחמת על בניה ישראל, האט רחמנות אויף אירע קינדער, ובכל צרתם לו צר, והיתה תשוקתה מאוד, די שכינה האט געגליסט, שיברך יצחק את יעקב גם בעולם הזה, כי היאך תוכל לראות, ווי קען זי צוקוקן בעוני עמה בצר להם בעולם הזה, ווי זי מוטשט זיך אויף דער וועלט. לכן אמרה אל יעקב שילך דו גיי ויקבל הברכות מיצחק. זאגט דער רבי מיילעך, יעקב האט געענטפערט. איך איך בין איש חלק, איך דארף זיין גלאט ריין, איך קען נישט האבן קיין שמץ עבירה, איך וויל טון א זאך, האט ער געזאגט איך האב מורא איך וועל האבן געלט, ס'וועט מיך פארפירן, רם לבבך ושכחת. זאגט יעקב אבינו טייטשט דער רבי ר' מיילעך, יעקב היה מתיירא מאוד שיתברך בעניני גשמיות, ער האט מורא געהאט כי מורא עלה על ראשו, אז די גשמיות יתגשם, ער וועט ווערן מגושם דורך די גשמיות. לזה אמר אל רבקה אמו, זאגט ער פאר די מאמע רבקה, היא השכינה הקדושה, ווי קען איך דאס ואנכי איש חלק אני צריך להיות חלק ומצוחצח, איך דארף זיין גלאט ריין בעבודתו יתברך בלי שום סיגוף פסולת, ופן ואולי על ידי הגשמיות ימשך ליבי מעבודתו, טייטשט ער אולי ימשני אבי שבשמים הבורא התעללות התמסמס ויפשפש במעשה, און ער וועט זען אז ס'טויג נישט אז די געלט ברענגט מיר נישט קיין גוטס. דאס האט יעקב געזאגט, האט די מאמע געענטפערט, די שכינה הקדושה געזאגט, עלי קללתך בני, איך וועל דיך היטן, אך שמע בקולי, הער צו מיין קול, ולך קח, נעם די ברכות, לי, פאר מיינעטוועגן, פארן אייבערשטנ'ס וועגן, פאר די פאר די מצוות, זאלסט נעמען די גשמיות פאר די מצוות, אזוי וועסטו עט עס זיין עס וועט דיר גארנישט געשען, אדרבה עס וועט העלפן, ברענגט דער רבי מיילעך ווי די שכינה קען נישט צוקוקן אז אידישע קינדער מוטשען זיך, און געוואלט אז יעקב זאל דווקא נעמען די ברכות. דער בן פון דער רבי מיילעך שרייבט אין די הקדמה אז מענטשן האבן אים געבעטן אז ער זאל דרוקן די נועם אלימלך, ווייל, אינטערעסאנטע לשון זאגן זיי, מענטשן וועלן קומען קיין ליזשענסק צום הייליגן רבי מיילעך אויף שבתים און הערן תורה און זיך ווארעמען און זיך נעמען חיזוק, אבער ס'איז געווען שווער צו פארן, די לשון ער שרייבט מענטשן האבן געזאגט לאו בכל יומא אתרחיש ניסא צו קענען פארן קיין ליזשענסק און הערן די תורות, האט מען געבעטן ער זאל עס דרוקן און מ'קען אינדערהיים אויך לערנען. אזוי האבן זיי אים געבעטן, אזוי שרייבט ער, האב איך זיי געזאגט, גם אני ככם חשקי מאוד לדבר זה, איך האב אויך גליסט מיר זייער שטארק דאס צו טון, צו דרוקן די נועם אלימלך, אבער פארשטייט זיך אן מיין טאטנ'ס רשות קען איך עס נישט טון, רצתי במהירות, בין איך שנעל געלאפן לכבוד אבי מורי, ודיברתי הדברים האלה באזניו, איך האב אים געזאגט, דער עולם וויל. והשיב בזה הלשון, דער טאטע האט מיר געענטפערט, אמת נכון הדבר מאוד לפני בורא עולם שיבא לבית הדפוס, דער רבונו של עולם וויל אז מען זאל דרוקן די נועם אלימלך, האט רבי מיילעך געזאגט, כי כל אחד בוודאי ימצא בו מחוז חפצו לפי מעמדו בעבודה, יעדער וועט טרעפן דארטן חיזוק אין עבודת השם, אך אבער איך וויל נישט מען זאל עס דרוקן ווילאנג איך לעב, וועגן א טעם הכמוס. אך שאיני רוצה שיהיה זאת בעודי בחיים מטעם הכמוס. אבער טאטע האט מיר געזאגט א ציווי ווען נאכן נאך 120 מיינע זאלסט עס דרוקן. ונצטוויתי בציווי גמור מפיו הקדוש והטהור שלאחר מותי אראה להביאה לבית הדפוס וכה אמר, שרייבט אזוי האט טאטע געזאגט, אין לך מצוה גדולה מזו. פחד. רבי מיילעך זאגט עס איז נישטא קיין גרעסערע מצוה ווי זאלסט דרוקן די נועם אלימלך נאך מיין פטירה. אזא לשון. כ'טראכט אין לך מצוה גדולה מזו. אזוי זאל רבי מיילעך שרייבן וואס עפעס איז די גרעסטע מצוה? נאר די תירוץ איז. די צדיקים האבן געזאגט אז אידן האבן יע, ס'איז געווען צדיקים וואס האבן געזאגט יעדן טאג טוען מענטשן תשובה וועגן די ספר נועם אלימלך, ס'איז געווען, ס'האט אריינגעברענגט אזא ליכטיגקייט, די בעלזער רב זכרונו לברכה פלעגט מאכן א סעודה ביי רבי מיילעך'ס יארצייט אין ארץ ישראל, ס'איז דא אפאר מענטשן וואס געדענקען עס, ווען ער האט געענדיגט זאגן תורה האט דארט רבי מיילעך האט אריינגעברענגט אהבת הבורא און יראת הבורא, ער געברענגט אין די וועלט אהבה צום אייבערשטן, ליב מורא פונעם אייבערשטן, סיי בחיים חיותו ווי ער האט כסדר געזאגט דרשות און ווי אזוי ער האט מעורר געווען, און סיי שפעטער מיט זיין ספר. די מונקאטשער רב ברענגט אין דברי תורה אין מהדורא תנינא אות ק"ו, מקובל מאבותינו אז דער רבי מיילעך האט אמאל געזאגט א דרשה און ער האט געזאגט מוסר. אז מען פירט זיך נישט ווי עס דארף צו זיין, און מען דארף מתקן זיין די מעשים, און גערעדט זאכן וואס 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 מען טוט נישט ווי עס דארף צו זיין. נאך די דרשה איז רבי ר' משה לייב מסאסוב, א זיידע פון די מונקאטשער רביס, צוגעגאנגען צו רבי ר' מיילעך, פארוואס האט אזוי גערעדט חסרון פון דעם עולם, דארף מלמד זכות זיין, אזוי האט רבי משה לייב איז דאך געווען דער געוואלדיגע אוהב ישראל, אזוי האט ער געפרעגט פון רבי ר' מיילעך, אזוי ברענגט דער מונקאטשער רב, האט רבי ר' מיילעך אים געענטפערט מיט א משל, זאגט ער אזוי, דער מלך האט געדארפט קויפן א נייע אנצוג, א נייע בגד, האט מען גערופן דעם גרויסן מומחה א גוטן שניידער, ער זאל מאכן פארן מלך א נייע בגד, דער שניידער קומט אריין צום מלך אין שטוב, און זאגט פארן מלך, הייב אויף די רעכטע האנט, און הייב אויף די לינקע האנט, און בייג דיך, און דריי דיך, ער זאל קענען מאכן דעם בגד צוגעפאסט. ווען א אנדערע מענטש זאל רעדן אזוי צום מלך, איז אחת דתו להמית, אזוי רעדט מען צו א מלך? אבער דער מעג, פארוואס מעג ער יא? ער וויל די בגד זאל האבן, די מלך זאל האבן א שיינע מלבוש, א בכבוד'יגע מלבוש, ער מיינט זיין טובה. זאגט רבי ר' מיילעך, אידישע קינדער אז מען רעדט צו זיי דאס איז בני מלכים, מען דארף רעדן צו זיי ווי מען רעדט צו א מלך, אבער אז מען מיינט ער זאל האבן א שיינע מלבוש, אז מען וויל זיי מעורר זיין צו תשובה ער זאל האבן ריכטיגע מעשים טובים און פאר זייער כבוד, מעג מען אזוי רעדן, דארף מען אזוי רעדן, מען מיינט דאך פאר זיי אויפצוהייבן. דער רבי ר' מיילעך מיט זיינע דרשות מיט זיינע מוסר האט דאך מורא'דיג משפיע געווען, דער רבי ר' מיילעך ברוב במקום גדולתו שם אתה מוצא ענוותנותו, ווען ער האט געזאגט מוסר ברענגט דער רבי מיילעך א טייטש, דברים א באקאנטע וועלטס טייטש, רבי מיילעך טייטשט עס, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב, אז מען זאגט ווערטער פון הארץ גייט עס אריין אין דעם אייגענעם הארץ פון דעם זאגער און ס'איז מוסיף קדושה פאר דעם מענטש, ער האט געשפירט ער רעדט צו אנדערע, ער רעדט צו זיך ער זאל ווערן תוסף בקדושה, אבער ער האט מעורר געווען אידן. איז דא א גרעסערע מצוה ער שרייבט ווי וואס ער קען אויפטון מיט זיין, דאס איז געווען בחיים חיותו, און נאך די פטירה פון זיין זיינע ווערטער אין די תורה ווערט אריינגעברענגט יראת השם מיט זיינע געוואלדיגע תורות, דער רבי מיילעך טייטשט ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, פרעגט די גמרא וכי אפשר לדבק בהשם יתברך, אלא הדבק במידותיו, פיר דיך מיט די רבונו של עולם, זיי א רחום, זיי א חנון, פרעגט רבי מיילעך, גוט, רחום קען איך זיין, חנון קען איך זיין, וואס טוט זיך מיט יראת שמים, ווי קען איך דאס אויפפיקן ביים רבונו של עולם, דארט דארט איז דא יראה? אזוי פרעגט רבי מיילעך, וויאזוי קען איך זיך מדבק זיין די מידה פון יראה פון רבונו של עולם? זאגט ער, נאר וואס דען, אוודאי, דער רבונו של עולם האט אויך יראה, ער האט מורא אז מענטשן וועלן זינדיגן, מען דארף נאר זען אז מען זאל מורא האבן פון די עבירה אזוי ווי דער רבונו של עולם האט מורא. וואס הייסט אזוי ווי דער רבונו של עולם האט מורא? איז דא א געוואלדיגע משל פון די, שטייט אין בעל שם טוב על התורה, און דאס איז די ווערטער פון רבי מיילעך, רבי מיילעך טייטשט, אשתחוה אל היכל קדשך, איך וועל מיך בוקן פארן אייבערשטן ביראתך מיט די זעלבע מורא ווי דיר. וואס הייסט די זעלבע מורא ווי דיר? איז דא א משל אזוי, א טאטע ווארנט אן דאס קינד, טו דיר אן די שיך און די זאקן, דא איז דאך פול מיט דערנער און מיט שטעכעדיגע זאכן דא אין הויף, גיי נישט אויס בארפיסיג. און די קינד פאלגט נישט, און ער גייט אויס בארפיסיג, און געט זיך א שטעך אריין, און עס קומט אים אריין א קוץ, א דערן, און דער טאטע זעט עס, די קינד פילט נאך אלץ נישט קיין גרויסע צער, האט א שטאך, אבער דער טאטע זעט ווי טיף ס'איז, וועט נישט לאנג דויערן עס וועט ווערן אינפעקטעד און אויפגעבלאזן השם ירחם. טאטע נעמט דאס קינד און ער שניידט אויף אביסל די הויט, און נעמט ארויס, די קינד שרייט חי וקיים פאר צער וואס די טאטע מאכט מיט אים דא, אבער טאטע ווייסט עס איז נישט אזא געפערליכע סכנה. א צייט שפעטער ער לויפט ווייטער ארויס בארפיסיג, טאטע זאגט אים וואס טוסטו? דער טאטע מוז נעבעך רעדן צום קינד, כ'וועל דיר נאכאמאל ארויסנעמען דעם דארן און ס'וועט דיר וויי טון. דער טאטע וויל נישט ער זאל ארויסגיין ווייל עס איז א סכנה, ער קען זיך צושטעכן וואס קען געשען מיט אים. דער קינד פארשטייט נישט די סכנה, ער פארשטייט נאר אז דער טאטע וועט עס ארויסנעמען און מוזן שניידן און ארויסנעמען, דאס וועט אים וויי טון. א מענטש האט מורא ער וועט זינדיגן. וואס האט ער מורא? פון א עונש, מ'וועט אים שטראפן. ער ווייסט נישט די הארבקייט פון א חטא, פון א עבירה קעגן רבונו של עולם. זאגט רבי מיילעך, זאלסט דיך מדבק זיין בשכינה און האבן מורא ביראתך אזוי ווי דער רבונו של עולם האט מורא, מיט די זעלבע מורא וואס דער אייבערשטער האט, דאס זאלסטו מורא האבן. דער רבי מיילעך האט דאך געמאכט די געוואלדיגע תפילה. קודם פארן דאווענען, שטייט דארטן די לשון אינמיטן, ותטע אהבתך בעט דער רבונו של עולם, פלאנץ איין דיין אהבה ויראתך בלבנו בכל עת ובכל זמן. כ'האב עס היינט צופרי אזוי געטראכט אויפן וועג אהער. און די אנשי כנסת הגדולה האבן א אנדערע לשון, זיי האבן נישט געזאגט ותטע, וישם בלבנו אהבתו ויראתו, אזוי זאגט מען ביים דאווענען, געב אריין אין אונזער הארץ אהבה ויראה, און דער רבי מיילעך זאגט א לשון ותטע, פלאנץ איין, וואס איז די חילוק צווישן וישם און ותטע? האב איך געטראכט אזוי, אמאליגע צייטן אנשי כנסת הגדולה לייג אריין, ס'וועט זיין אינעווייניג איז בין איך שוין גאראנטירט, ווען מ'לייגט אריין א זאך אין א כלי, מ'לייגט עס אריין איז פיין בין איך שוין גאראנטירט. רבי ר' מיילעך האט געוואוסט ס'וועט קומען דורות, ס'וועט קומען דורות ס'וועט זיין שווער אריינלייגן וועט עס זייער שנעל ארויספאלן, שכוח. אריינלייגן וועט עס שנעל ארויספאלן, די נסיונות היינט איז געפערליך. קענסט אריינלייגן אהבה יראה און מארגן זעט מען זיך מיט א מיט א נסיון און ער פארלירט אלעס. רבונו של עולם איך בעט דיך פלאנץ עס איין, אז מען פלאנצט איין א בוים דאס קען מען נישט אזוי גרינג ארויסנעמען, דאס דארף שוין עבודה, א שווערע עבודה ארויסצורייסן, די אהבה ויראה זאל ווערן אריינגעפלאנצט אין אונז, ותטע אהבתך ויראתך בלי הפסק בכל עת ובכל זמן ובכל מקום, לעצטנס עפעס גערעדט פאר פורים וועגן די טעקנאלעדזשי, די פראבלעם מיט די היינטיגע כלים, איז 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 די בעלי בתים זאגן דאך וואס וואס ווייסן די רבנים, די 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 ווייסן נישט קענען מאכן קיין ארדער ביים גראסערי אן אן דעם, עס נישט קענען געבן רירן זיך אן דעם, איך האב איך קען אים ענטפערן אבער ער זאגט ער ווייסט בעסער פון מיר, ער קען נישט א ריר געבן זיך אן דעם, אבער גוט איך ווייס נישט קען זיין אז עס איז טאקע עפעס א מען ממש קען נישט לעבן אן דעם. עס קען זיין, הגם איך האב שוין געהערט גענוג מעשות פון גרויסע סוחרים וואס קען יא לעבן אן דעם, אבער קען זיין. אבער איך האלט אזוי, ס'איז גרויס ווען מ'רעדט וועגן מחיית עמלק, מ'דארף, דער חינוך זאגט אז די מצוה פון מחיית עמלק איז היינטיגע צייטן אריינצוברענגען א שנאה אויף די עמלק, זאלסט וויסן די עמלק איז דיין שונא, און זאלסט די לשון פון חינוך איז, זאלסט אריינברענגען אין דיין הארץ א שנאה אויף דעם עמלק. ווער איז די היינטיגע עמלק? זאג איך נישט, זאגן גרויסע אידן. די כלים, דער מאכט חורבנות, דער ברענגט אריין א קאלטקייט, דער ברענגט אריין, צושטערט אידנ'ס מח פון צו אידישקייט. ס'קען זיין מען דארף עס האבן, אבער איך האב א משל, מ'זאל נישט וויסן, דער עולם ווייסט דאך, אין די צייטן פון די לאגער, ביי די מלחמה, איז געווען א געזעץ, א איד האט געדארפט גיין מיט די יעלאו סטאר, מיט די געלע שטערן, איך האב א פעטער געהאט, מיין טאטנ'ס א ברודער האט ארויסגעגעבן א גאנצע בוק די יעלאו סטאר, מען האט געמוזט גיין, ס'איז געווען אזא מין צרה, מיט דערווייטנס געוויסט אז א איד האט איז דאך געווען הפקר זיין בלוט, דאס האבן זיי געוואלט, יעדער פון דערווייטנס זען אז א איד האט געמוזט גיין, א געזעץ פון גיין די יעלאו סטאר, מען האט עס געמוזט גיין, אבער איך האב געוויסט דאס איז מיין גרעסטע שונא, דאס איז מיין גרעסטע צרה. איך האב נישט קיין ברירה, האב זיך עס ליב געהאט, השם, מען האט עס אנגעטון מיט ביטערע טרערן, דו האסט א סמארטפאון, דו האסט די זאכן, מוזט עס האבן, די ביזנעס, זאלסטו אבער וויסן, מוזט, מוזטו, ס'איז דיין שונא, זאלסטו וויסן, ער מאכט חרוב שטיבער, ער מאכט חרוב אידישע הערצער, ער מאכט חרוב טאטעס וואס האבן שוין חתונה געמאכט קינדער, רבותי איך קען אייך זאגן, אין בארא פארק, אידן וואס האבן שוין מאכן שוין חתונה קינדער און זענען געווארן אריינגעכאפט דערין, מען קען זיי נישט אוועקרייסן, איך וויל נישט זאגן וואו זיי זענען אנגעקומען, מען זאגט א ווערטל, א קינד האט געהאט א בירטסדעי און טאטע האט אים, מוישעלע וואס קען איך דיר קויפן א בירטסדעי פרעזענט, עפעס א גוטע זאך, איך בעט טאטע ווען דו רעדסט צו מיר לייג אוועק די כלי און קוק מיך אריין אין אויגן אריין, ער רעדט דאך צום קינד אזוי. און די גאנצן דאס אז ס'מאכט חרוב, איך ווייס נישט געהערט דאס, די רובאשקין געזעצן אכט יאר אין תפיסה, די אכט יאר האט זיך די וועלט מורא'דיג געריקט מיט די טעקנאלעדזשי, וואס ער האט נישט מיטגעהאלטן די די גאנצע מאוומענט, האט ער געזאגט אז ער איז ארויסגעקומען נעקסטן טאג האט ער געטראפן א גוטע חבר וואס איז געווען יארן זייער גוט נאנט מיט אים, און שלום עליכם, און ער כאפט אים ארום, האלזט אים ארום, און נעמט ארויס פון די אנדערע האנט א קעמרע, און ער כאפט א פיקטשער פון אים מיט אים צוזאמען. כ'האב געזען אז די קעמרע דאס איז ער, איך גראדע העלף אים צו ער זאל האבן גוטע זאכן אויף די קעמרע, אבער אויס חבר, ער האט שוין אן אנדערע זאך מיט וועם ער איז צוגעהוקט, און. דער רבי ר' מיילעך האט געבעטן רבונו של עולם זאלסט אריינלייגן אהבתו ויראתו עס זאל נאך פאר מען לייגט עס אריין צו ארויספאלן, ותטע אהבתך, עס פלאנץ אריין די אהבה ויראה אז זאל בלייבן אין די מענטש מיט א שטארקייט אז מען זאל נישט ארויס עס זאל נישט ארויספאלן. דער הייליגער רבי ר' מיילעך זאגט ווערטער, דאס די ווערטער קען יעדער איינער, צו ער זאגט יא די תפילה, צו ער זאגט נישט די תפילה, אלץ אז ס'איז דא א ניגון אויף דעם ווערט עס מפורסם. דא די ניגון, אדרבה תן בלבנו שנראה כל אחד מעלות חברינו ולא חסרונם. וואס הייסט, אוודאי אז איך זאג אז זעהן די מעלות איז נישט די חסרונות. איך זאג שנראה רק מעלות חברינו. נאר דא ליגט א טיפערע זאך, מען קען אמאל אין די חסרון זעהן מעלות, זעהסט עפעס א שוואכקייט ביי אים, ווייסט דא ליגט מעלות, אין די חסרון קענסטו טרעפן מעלות, נישט נאר דו קענסט טרעפן, וויפיל מאל א מענטש דאכט זיך אז ס'איז געווען א חסרון, און עס בעסער וויסן, עס גוט קוקן, עס זעהן ס'איז א מעלה, איך וועל דערציילן אפאר זאכן וואס איך האב אליין געהאט, איך האב אמאל שוין דערציילט דא, איך האב אמאל ביי מיר אין בית מדרש געדאווענט, און א בחור געדאווענט נעבן מיר, און איך האב געהאלטן הקל הקדוש האט ער שוין אויסגעטרעטן. זייער געבאדערט, און איך זאג אים נאכן דאווענען, איך האב נישט געקענט צוריקהאלטן, זאג איך אים, דו האסט געמאכט א למחיה פריער? און פרעגט אזוי שנעל, זאגט ער מיר, איך האב מיך געשטעלט דאווענען, איך האב מיר דערמאנט איך האב שוין געדאווענט מנחה אין ישיבה, האט ער אויסגעטרעטן. 100 פראצענט גערעכט, מען דארף זען, דו קענסט נישט אלעס וויסן, נישט אלעמאל ווי דו מיינסט. דאס איז איין זאך וואס איך האב אליין געהאט, און צווייטע זאך האב איך אויך אליין געהאט אמאל, א איד איז אריינגעקומען ביי מיר אין בית מדרש אויך, סוף הויך שמונה עשרה מנחה, ביים קארנער, א שאקל, א קלאפ צוויי מאל, כי חטאנו כבשנו, אן א הוט, אן א רעקל, זייער געבאדערט, ווייל ס'דא מענטשן וואס זענען אזוי שוין אזוי, האט זיך בירושה פון זיין טאטן, ממילא האב איך נישט קיין טענות, אבער איינער וואס איז אליין נישט געווען, אליין געווען ווייט פון דעם, שוין, האט מיך געבאדערט, אבער כ'גיי נישט אזוי קריטיקירן. נאך מעריב האט ער מיר, האט דער מענטש מיר געגעבן א ליפט אהיים, זאגט ער מיר, וואס א טאג כ'האב היינט געהאט, כ'האב געהאט געמאכט א דזשאב ביי איינעם דאון טאון, גרויסע עושר, כ'האב געמיינט כ'וועל מאכן א שיינע פאר דאלער, ארבעט שוין אפאר וואכן, האט אזויפיל טענות, כ'האב געמוזט טשעינדזשן דאס, כ'האב געמוזט טשעינדזשן די די שעלף, און די סקרוס, און דאס, כ'האב שוין אזויפיל מאל איבער, כ'האב שוין לאנג דערלייגט די געלט וואס כ'האב געמאכט דארטן, און איך ווער נישט פערטיג, און ער האט זיך מורא'דיג אויסגערעדט וואס היינט א טאג ער האט געהאט וויפיל קאמפלעינטס און דאס, ממש, איך האב נישט אריין אין מויל אריין פון צופרי בין איך דארטן געווען געארבעט, כ'האב געקומען אהיים קומען פון די ארבעט דארטן האלב אכט, כ'קוק אויפן זייגער, ס'איז נאך נאך מנחה נאך דא, איך קען נאך כאפן. אהיים גיין נאך שפעטער שוין מנחה מעריב אלעס. נאך אריין גיין בית מדרש איך האב געדאווענט מנחה, איך האב נישט געפרעגט אפילו, ער האט מיר אליין אזוי געזאגט. האב איך געזען, איך ווייס נישט וועמענס מנחה ס'איז חשוב'ער זיינס צו מיינס, ס'איז מען דארף קוקן אויף א זאך אזוי וויסן אז מען קען אנדערש. אויך לעצטנס געהערט א אינטערעסאנטע מעשה, א ראש ישיבה זיצט אין ישיבה האט א חשוב'ע כולל, יונגעלייט זיצן לערנען, האט א שטארקע מבצע מיט בלי הפסק פארמיטאג מען זאל נישט מפסיק זיין, עפעס א אינגערמאן איז ארויס אינמיטן לערנען, און דער ראש ישיבה איז פונקט געווען אינדרויסן, און ער הערט ווי ער קלינגט אין טעלעפאן, און ער רעדט צו זיין ווייב, האסט שוין ארויסגעווארפן די, ווי האלטסטו מיטן פסח'דיג מאכן? האסט שוין ארויסגעווארפן די אלטע בגדים די צעריסענע? יא. יא, אקעי, שכוח, גודביי. ער קומט אריין שפעטער גייט ער צו צו אים זאגן אז עס איז געווען אזוי וויכטיג אינמיטן לערנען צו פרעגן וויאזוי האלט מיט די קלינינג, ווי די מעשה משה האט האט דער אינגערמאן געזאגט איך וועל זאגן איך האב מיך דערמאנט אינמיטן לערנען אז איך מאך חתונה אין צוויי וואכן ארום און איך האב נישט קיין געלט האב איך געבעטן א חבר מיינס זאל מיר בארגן געלט, מיר געבארגט א גרויסע סכום און איך האב עס אריינגעלייגט אין יענע אין איינע פון די אלטע בגדים. כ'האב דארטן באהאלטן. כ'האב דערמאנט אז מיין ווייב האט מיר געזאגט נעכטן אז זי וויל היינט מאכן קלינען און ארויסווארפן די בגדים, האב איך געוואלט כאפן צו זי האט עס שוין, זי האט עס נאכנישט ארויסגעווארפן, און זי האט עס שוין יא געהאט ארויסגעווארפן, און דער ראש ישיבה האט נישט געקענט קומען צו זיך, ווי ער האט געווען אזוי קאם, ארויס אויף, גודביי. איך ווייס נישט ארויס אויף יא, פערטיג, גארנישט דערציילט פאר איר אז עס איז דא געלעגן געלט, האט ער געזען אז ער געמיינט מי די, אין סוף האט ער געזען אז. שנראה מעלות חברינו ולא חסרונות זאגט דער רבי מיילעך אז מען זאל זען די מעלות און נישט די חסרונות פון זאכן וואס דו מיינסט עס איז א חסרון, דארט אליין קענסטו ארויסברענגען און זען געוואלדיגע מעלות. די זעלבע ווערטער האב איך אמאל געפרעגט א דיוק אזוי, דער רבי מיילעך זאגט די ווערטער אין די תפילה. ולא תעלה קנאתנו על לב אדם, רבונו של עולם איך וויל נישט מקנא זיין קיין מענטש, ולא קנאת אדם תעלה על לבנו, איך זאל נישט מקנא זיין יענעם, און יענער זאל מיך נישט מקנא זיין, אדרבה, תן בלבנו שנראה כל אחד מעלות חברינו ולא חסרונם, געב אין אונזער הארץ מ'זאל זען יענעמ'ס מעלות. לא זכיתי להבין, ווי קומט אריין די ווארט אדרבה? איינער וועט זאגן, גיב אכטונג גיב אכטונג וואס דו עסט, זאל האבן די ריכטיגע השגחה, עס נישט סתם וואס דו זעסט אין די גאס, אדרבה דאוון ערליך. נאכאמאל, דו רעדסט פון עסן, דו רעדסט פון דאווענען. כ'מיין זאגסט, זאלסט נישט מקנא, איך זאל נישט מקנא זיין יענעם, יענער זאל מיך נישט מקנא זיין, וואלט איך געזאגט, אדרבה, פארגין יענעם, יענער זאל מיך פארגינען. ווי קומט די אדרבה, תן בלבנו שנראה כל אחד, דאס איז די אדרבה פון זאל נישט מקנא זיין? די תירוץ איז אז דער רבי ר' מיילעך האט געוואוסט אז א מענטש איז א מענטש, און אז ער זעט יענעם מצליח איז ער מקנא. ער האט געגעבן א עצה, זיי נישט מקנא, איך וועל דיר געבן אן עצה וויאזוי, אדרבה, אז דו זען יענעמ'ס מעלות, מקנא איז מען איינעם וואס מען האלט נישט פון אים, עס קומט זיך אים נישט די כבוד, עס קומט זיך אים נישט די געלט, דאמאלס טראכט מען וואס איז ער מצליח, איז ער מקנא, אז איך ווייס יענער הארעוועט, האט זיינע מעלות, דאמאלס איז מען נישט מקנא. זאגט ר' מיילעך איך זאל נישט מקנא זיין יענעם, אדרבה תן בלבנו שנראה כל אחד מעלות חברינו, אזוי וועל איך נישט מקנא זיין, דאס איז א עצה וויאזוי מען זאל נישט מקנא זיין. דער הייליגער רבי ר' מיילעך, ס'איז געוואלדיגע גרויסע טאג, די טאג פון יארצייט, איז א טאג וואס יומא דהילולא שטייט אין ישמח ישראל, זאגט א געוואלדיגע שמועס פאר די פרשת בהעלותך, אגרא דבי הילולא מילי, טאג פון א יארצייט, דערמאנט מען אין הימל די זכותים פון דעם צדיק, קען ער משפיע זיין זאגט ער מער נאך ווי בחיים חיותו, אידן האבן געוואוסט, איך האב געהאט ביי מיר אין בית מדרש א איד, א איד אן א בארד, פשוט איד, קיין אסאך געפלויגן קיין יוראפ פאר ביזנעס, קיינמאל נישט געפארן מיט די טלית און תפילין אן א נועם אלימלך אין די טלית און תפילין, פשוטע מענטשן האבן געוואוסט א נועם אלימלך, איך געדענק אליין דער ווייצענער רב זכרונו לברכה מיין עלטער שווער האט געהאט א גרויסע אפעראציע וואס סתם איז ער נפטר געווארן נאך חנוכה, און ער איז געגאנגען אין אפערעיטינג רום האט ער געבעטן צו ברענגען א נועם אלימלך מיט א דברי חיים ביים בעט, נעבן בעט, געוואוסט אז מ'האט געוואוסט אז נועם אלימלך איז א שמירה, איך בין אמאל געווען אין ליזשענסק ביי די יארצייט, אסאך מאל געווען, יעצט אדר א' בין איך אויך געווען, אמאל געווען שבת אין ליזשענסק, מוצאי שבת איז געווען די יארצייט, און איך האב געזאגט שלש סעודות תורה דארטן, האב איך דערציילט א מעשה, אז דער בעלזער רב זכרונו לברכה איז אמאל געגאנגען באזוכן עפעס א ליטווישע גדול, אין בעלז ווייסט מען די מעשה, אין ארץ ישראל געגאנגען אלס הכרת הטוב איז ער געגאנגען, און די גבאי האט מיטגענומען א נועם אלימלך, און ווען ער איז אנגעקומען צום שטוב האט ער געהייסן דעם גבאי אריינגיין קודם, האט מען געזאגט עפעס אז ער האט נישט געוואלט אריינגיין אין א שטוב וואו ס'איז נישטא קיין נועם אלימלך, איך האב עס דערציילט דארטן, איז נאך איך האב גערעדט די תורה איז מיר צוגעקומען איינער לעווי וואס זיין טאטע איז געווען א גבאי פון בעלזער רב, און עס איז דאמאלס געווען טאקע ממש, אבער ער האט מיר געזאגט אז די מעשה איז אנדערש געווען, ער האט געהייסן די גבאי אריינגיין ווייל ער האט נישט געוואלט גיין פאר די ספר נועם אלימלך, נישט ווייל ער האט נישט געוואלט אריינגיין אין שטוב, און אייביג שפעטער ביידע מעשות איז אמת, אמאל געווען אזוי אמאל אזוי, אבער וואס מען געוואוסט וואס הייסט א נועם אלימלך, מיין טאטע זכרונו לברכה האט געשריבן א צוואה פאר די קינדער, פאר קורצע זאכן, איינע פון די זאכן מען זאל ערב שבת פארן הודו לערנען א שטיקל נועם אלימלך. זאגט רבי ר' מענדלע פון רימינוב דער גרויסער תלמיד האט געזאגט, ערב שבת נאכן טבילה קען מען אביסל משיג זיין וואס דער רבי מיילעך, וויאזוי האט מען געציטערט, כ'געדענק דער קלויזענבורגער רבי זכותו יגן עלינו ווען ער האט געזאגט תורה, טאמער האט ער דערמאנט רבי ר' מיילעך האט ער זיך אויפגעהויבן. כ'האב געזען אן א שיעור מאל זיך אונטערהויבן דער רבי רבי ר' מיילעך, וויאזוי וויאזוי מ'האט געציטערט פאר דעם נאמען, ווי מ'האט געוואוסט די גרויסע נאמען, די גרויסע ספר, פנים וואס מ'קען זיך זאגן אין צוויי מינוט אביסל איבערזאגן וואס כ'האב גערעדט. זכותו יגן עלינו פרעגט דער רבי ר' מיילעך וואס איז דאס עפעס? אבער דער רש"י זאגט דארט אין מלוט אז מ'טוט פארן צדיק. מען לערנט א מימרא פון אים און מען טוט לטובת סותי דובבות, ווערט ער שולדיג, טוט ער טוט ער עפעס צוריק. און דער תפארת שלמה טייטשט עזרת אבותינו, די צדיקים אויף יענער וועלט האבן הילף מעולם פון די מענטשן דא וואס זיי דערמאנען זיין תורות,. און נאכדעם איז מגן ומושיע להם פאר די בניהם אחריהם, און די מהרש"א זאגט ומקיים אמונתו לישני עפר, צדיקים שלאפן און אז מען זאגט נאך א מימרא אדער מען דערמאנט זיי וועקט מען זיי אויף מקיץ נדמים און אזוי זענען זיי משפיע און בענטשן אונז. און דער רבי ר' מיילעך האט געזאגט פאר רבי משה לייב מסאסוב אז ער זאגט מוסר, שארפע מוסר פאר אידן, מיט דעם משל מיט דעם שניידער וואס ער מעג זאגן פאר דעם מלך הייב אויף די האנט בייג דיך ווייל ער מיינט ער זאל האבן א שיינע מלבוש, צדיקים זאגן מוסר ווייל זיי ווילן אז די עולם זאל זיך הייבן דעם די. רבי מיילעך האט געזאגט, לא תעלה קנאתנו על לב אדם ולא קנאת אדם על לבנו, אדרבה האט ער געגעבן אן עצה וויאזוי זאל איך נישט מקנא זיין, מיר פריער געזאגט, שנראה מעלת חברינו וועט ער נישט וועט ער נישט מקנא זיין, רבי מיילעך האט געזאגט, שרייבט די זון, אז מען זאל דרוקן די נועם אלימלך נאך זיין פטירה, ואין לך מצוה גדולה מזו, האב איך געזאגט פשט, ווייל ער האט געוואוסט אז דער ספר וועט משפיע זיין אהבת הבורא און יראת הבורא, און מען זאל מורא האבן, נישט מורא האבן ווי דער זון האט מורא אז דער טאטע וועט ארויסשלעפן דעם קוץ, נאר האבן די יראת השם ווי די יראת חטא אליין, דער אייבערשטער זאל העלפן אין זכות וואס מען קומט זיך צאם און מען דערמאנט די הייליגע נאמען, זאל מגין זיין פאר אונז אלע זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. בשם איגרא שטייען שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי יעקב אליהו אונסדארפער שליט"א פאר די מורא'דיגע שיעור, זכות פון די צדיק זאל מגין זיין רבי מיילעך מליזענסק זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. רבי חיים בן עקשיא אומר הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.